ไปให้หมดเลย ให้ So พี่ท when we start to record, this becomes telepathic. This means the spherical being you are, what people on earth call soul, the real you is spherically shaped energy. It's indestructible. It's not made of matter like the planet Earth. It's made from the energy that is behind and supporting all that. ำเมื่อเราเริ่มมีการบันทึกการสื่อสารทางตรงทางจิตระหว่างแอตมากับแอตมาก็เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งแอตมาเนี่ยเป็นพลังงานเดียวที่สร้างจากพลังงานของพระผู้สร้าง That energy surrounds you in the hospital, in the air around the planet, and out in space. It's all there. พลังงานทุกอย่างนะคะก็คืออยู่ที่รอบๆในโรงพยาบาลของพี่นะคะอยู่รอบๆในบรรยากาศทุกอย่างก็คือเป็นพลังงานของพระผู้สร้างอยู่รอบๆเต็มไปหมด Like that image of Earth and the stars you have behind you, out there, that black area is actually a white golden light when you get out of your body and you're outside of Earth's atmosphere. เป็นภาพฉากหลังของพี่นะคะในความมืดดำเบื้องวังที่เราเห็นจริงๆแล้วเต็มไปด้วยแสงสว่างสีขาวทองนะคะในชั้นในอวกาศ So you have always had the ability to travel out in that cosmos. พี่เองตัวตนของพี่เองนะคะมีความสามารถในการที่จะเดินทางไปได้ทุกที่ในอวกาศ The problem is people born on Earth, the way Earth is, people do not grow up understanding this. แต่คนบนโลกนะคะยังไม่ได้เข้าใจในเรื่องนี้ And because of that, they don't actually use their higher faculties to travel around the universe and learn what they are that is not a physical body and has never been a physical body. เพราะพวกเขายังไม่ได้เข้าใจในสิ่งนี้นะคะก็เลยทำให้ไม่ได้เรียนรู้ว่าพวกเขาสามารถจะเดินทางไปได้ทุกที่นะคะเวลาที่เขาใช้อะไรนะคะออกจากนอกร่างกายเดินทางนอกร่างกาย You have lived billions of lives on many dimensions, on many worlds, many more outside of Earth than on this planet. พี่มีชีวิตเป็นพันล้านปีก่อนที่จะมากกว่าชีวิตบนโลกใบนี้ So, because you're connected into the omnipresent first sound behind creation, the hue, because you're เพราะพี่ connected into that, เพราะพี่ตอนนี้นะ everything's changing for you. เพราะว่าพี่ได้มีการเชื่อมต่อกับสนามพลังงานของฮิวที่อยู่ในทุกที่นะคะดังนั้นทุกอย่างก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลงสำหรับพี่ I know you're very uncomfortable. สกอตเข้าใจนะคะว่าพี่อาจจะรู้สึกไม่สบายกายสักเท่าไหร่นะคะ But you are not that body. แต่ว่าพี่ไม่ใช่ร่างกายตัวของพี่นะคะ We're about to go beyond Earth, outside of Earth's atmosphere in this journey. As you calm down, as you get more relaxed, close your eyes. You're going to begin, listen to my voice, and you'll be able to see and go on this journey. เราจะออกไปนอกโลกกันนะคะให้พี่ทำตัวให้สบายๆให้หลับตานะคะแล้วออกเจอร์นี่กัน Ambassador Turellian is going to assist you on this journey. บัสเตอร์ทอร์เรียนจะเป็นคนที่ช่วยพาพี่ออกเจอร์นี่ในครั้งนี้ You could not have a finer friend or a more masterful person or more experienced or more ancient guide. ก็คือพี่ตอนนี้คือได้เพื่อนที่ดีที่สุดแล้วนะคะแล้วก็เป็นมาสเตอร์ทุกคนเนี่ยก็คือแบบที่สุดของที่สุดแล้วนะคะมาช่วยพี่ When we daydream, and everybody does this, it's like imagining yourself going to the store, and then your body just follows where you imagine. เหมือนกับเวลาที่เราฝันกลางวันนะคะเราคิดจินตนาการว่าเราอยากจะไปซื้อของที่ร้านค้าเราเพียงแต่คิดแล้วก็พาตัวเองไปที่ร้านนั้น Everyone on earth imagines or leaves the body when they put it to sleep at night, but they don't remember where they go or what they've done when they come back in the morning. คนบนโลกจินตนาการและคิดทุกคนนะคะแล้วก็ตัวเองเนี่ยออกไปนอกโลกกันนะคะเวลาที่เราหลับกันทุกคืนแต่เราจำไม่ได้ว่าเราไปมีประสบการณ์อะไรมาบ้าง Secondary implants which you've had removed get in the way of them being able to remember this. So you can remember this now. ตัว secondary implant ของพี่ตอนนี้ได้รับการเอาออกไปแล้วนะคะจากนี้ไปพี่ก็จะจำได้ทุกเรื่องราวเวลาที่เราออกเจอร์นี่กัน The primary implant cannot be removed on Earth. It's removed by Galactic Alliance personnel and master teachers far away from Earth.
ตัว primary implant นะคะไม่สามารถเอาออกได้บนโลกใบนี้ต้องไปเอาออกโดย galactic นะคะหรือว่า master ต่างๆที่นอกโลกไกลไปจากโลกนี้ This is an ongoing experience every night for you with beings that I've introduced to you who will continue to help you. Even after you leave this life, they'll continue to help you all the way up, say, to where Satnam's realm is. พี่ทุกคนที่สกอตได้แนะนำให้พี่รู้จักนะคะทุกคนจะเข้ามาช่วยพี่ในตอนกลางคืนเวลาที่พี่หลับและช่วยพี่ถึงเมื่อถึงเวลาที่พี่ต้องทิ้งร่างกายนี้ก็จะช่วยพี่ขึ้นไปยังดินแดนของสัตนาม Remember, that void, that plane, that dimension is above the void known to esoteric groups on earth. Most Buddhist monks don't know there's something beyond it, but there's a lot beyond it. อย่าลืมนะคะว่าดินแดนที่สัตนามอยู่เหนือดินแดนนิพพานหรือดินแดนของความว่างซึ่งพระส่วนใหญ่พระสงฆ์ในศาสนาส่วนใหญ่ก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่ามีดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลอยู่เหนือดินแดนความว่างไปอีกเยอะมาก There is no negative nature whatsoever up above the void. ในเหนือดินแดนความว่างขึ้นไปไม่มีเรื่องของพลังงานลบใดๆเลย And there's no negative nature even in the void. และในดินแดนของความว่างก็ไม่มีพลังงานลบใดๆอยู่ที่นั่นเหมือนกัน So when we send out the hue, which I'm about to do, it's going to open some doorways all the way through the lower planes and up into the upper realities. เดี๋ยวก็จะส่งฮิวนะคะก็คือผ่านไปทุกlower ที่ดินแดนของก็ละ lower world ทุกที่นะคะแล้วก็ขึ้นไปอย่างดินแดนด้านบนด้วย And we're going to go out in space outside of Earth's atmosphere and meet with Torellian and other master teachers. And then we're going on a journey much farther away. เราจะออกไปนอกโลกกันนะคะเพื่อไปเจอมัสเตอร์ทอร์เรียนแล้วก็ไปต่อไปแล้วก็ไปเจอนี่ไปไกลกว่านี้ When you daydream, it's not your brain that's imagining anything. It's you, the spherical being hovering above that body, running it through the pineal gland in the center of the brain. เมื่อพี่ฝันกลางวันไม่ได้สมองที่เป็นคนคิดหรือฝันจินตนาการเห็นภาพแต่เป็นตัวตนของพี่ที่ลอยอยู่เหนือร่างกายของพี่เป็นคนคิดและจินตนาการ A brain and body does not run itself. It has to be powered by and connected to the Atma, you, which is not physical matter. ร่างกายและสมองไม่สามารถขยับหรือเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเองจะต้องมีแอตมาหรือตัวตนที่แท้จริงของเรามาควบคุม This means that the energy that powers a body and brain is not nuclear or atomic, it's not DNA, it's not even molecules. หมายความว่าในการที่แอตมาสั่งการร่างกายได้นะคะมันไม่ใช่เป็นพลังงานของโมเลกุลหรือเป็นการควบคุมDNA อะไรต่างๆแต่เป็นพลังงานที่แตกต่างไปจากนั้น So all you have to do is imagine what your body looks like up near the hospital bedroom ceiling looking down on it. Just imagine what it looks like lying in the bed from there. ให้พี่จินตนาการว่าร่างกายของพี่นะคะที่ไม่ใช่ร่างกายที่เป็นร่างกายทางพลังงานลอยอยู่เหนือเพดาน
ของโรงพยาบาลว่าลักษณะเป็นแบบไหน Shantial and Tonaltial are beings I've introduced to you before. They're not from Earth. They are human, but not from Earth. ชอนทิลโทโนทิลเป็นคู่สามีภรรยาที่สกอตแนะนำให้พี่รู้จักพวกเขาไม่ได้มาจากโลกใบนี้ They meet us out where that picture is behind you with Earth and space and stars and blue and that black background. เขาอยู่ข้างๆพี่นะคะก็คืออยู่กับที่เป็นหลังภาพของพี่ที่เป็นโลกแล้วก็เป็นดวงดาวแล้วก็ความดำของอวกาศนะคะ Imagine being at 10,000 meters, far above the hospital, looking down on the city, and Shantial and Tonaltial are standing beside you. จินตนาการว่าพี่อยู่ที่10,000 เมตรนะคะอยู่เหนือเมืองของพี่ขึ้นมาที่พี่อยู่แล้วชอนทิลโทโนทิลอยู่ข้างๆพี่ They're about 6 feet tall, long hair to their shoulders. Look to be about 36, but they're really quite ageless. Slightly bigger eyes than Earth humans, but very kind. พวกเขาสูงประมาณ6 ฟุตผมยาวประบ่านะคะแล้วก็ลักษณะเหมือนคล้ายๆคนแต่พวกเขาอายุ36 ปีแต่ดูไม่แก่เลยนะคะและพวกเขาเป็นคนที่เมตตามีเมตตามาก And you realize that you're a spherical being looking at spherical beings hovering above the bodies they're showing you. อันนี้พี่ก็มารู้ตัวว่าพี่ก็คือเป็นแอตมาของพี่นะคะมองดูแอตมาของทั้งคู่เนี่ย And then you realize you're showing them a body that looks to be a male, about 36, perfect, handsome, trim, just like they are. This is made of energy. It's a way that we show ourselves to each other. แล้วพี่ก็แสดงร่างกายทางพลังงานของพี่ให้เขาทั้ง2 คนเห็นนะคะเป็นอายุ36 ปียังรูปร่างแข็งแรงนะคะเป็นพลังงานสว่างสดใสเหมือนกับร่างกายทางพลังงานของเขาทั้ง2 คน This is something you've always been able to do, but now you can be aware of it because the secondary implants are gone permanently. ตอนนี้นะคะพี่ได้รู้แล้วว่าพี่มีร่างกายทางพลังงานแบบนี้พี่สามารถทำเองแบบนี้ได้แล้วนะคะเพราะ secondary implant เอาออกไปแล้วพี่ก็มีความสามารถทำแบบนี้ได้ And suddenly you find yourself out in outer space, up above Earth, looking down on it just like the image of Earth you have behind you, and looking down on it. But there you can see the polar ice caps, the blue oceans, the landmass. You can see the moon orbiting the Earth, but it does not turn on its axis, the sun, and all those stars. ตอนนี้พี่ขึ้นมาลอยเหนือนอกโลกแล้วนะคะพี่หันกลับลงมามองเนี่ยพี่ก็เห็นเหมือนรูปโลกที่อยู่ภาพข้างหลังพี่นะคะเห็นขั้วน้ำแข็งเห็นทวีปเห็นมหาสมุทรเห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองเห็นดวงอาทิตย์แล้วก็เห็นดวงดาวต่าง Now the body in the hospital bed goes into the trance state we call sleep. You do it every night just like everyone, except you're not in it. It's run on automatic, it's safe, and you are up here in space with Shantial and Tonaltial, Perry and myself, and Ambassador Torellian. ๆตอนนี้ร่างกายของพี่นะคะร่างกายที่เป็นกายเนื้อนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะพี่ก็อยู่ในภาวะทรานส์นะคะแล้วก็ตอนนี้พี่ออกมาในอวกาศแล้วนะคะที่แอตมานะมีแพรรี่มีสกอตแล้วก็มีชอนจิลโทโดทิลแล้วก็มีแอมบาสเดอร์ทอร์เรียน You're standing in a circle of beings looking at the earth, except it doesn't look like this blue or black background. It's a white golden light behind all those stars. ตอนนี้ Everywhere. พี่ยืนอยู่นะคะแล้วก็ยืนในวงล้อมของ being ต่างๆนะคะแล้วพี่ก็จะเห็นว่าโลกเนี่ยเหมือนกับโลกที่พี่อยู่ด้านหลังพี่เลยแต่ว่าความมืดที่พี่เห็นในรูปของฉากหลังพี่จริงๆแล้วเต็มไปด้วยแสงสีขาวทอง This is simple. The Atma, you can see it. The brain and body of a person on earth cannot. The eyes of human on earth can't see into a high enough frequency, so it looks black to them. มันง่ายมากเลยค่ะเพราะว่าแอดมาของพี่เนี่ยสามารถจะมองเห็นได้ทุกความถี่ได้ทุกคลื่นเลยนะคะแต่ว่าตาของเราที่อยู่ทางกายเนื้อเรามีขีดจำกัดเลยเห็นความจักรวาลเป็นความดำมืด Everywhere is this field of white golden light and has a sound like rumbling thunder, but soft and gentle under your feet and all around you. It's uplifting. There's no lightning. ทุกที่รอบๆพี่นะคะก็คือมันจะมีเสียงอยู่ด้วยนะคะเป็นเสียงเหมือนเสียงฟ้าร้องอยู่ที่ใต้ฝ่าเท้าเราเป็นเสียงที่ฟังดูแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเบิกบานนะคะมีความสุข Ambassador Torellian is standing in the center of a circle of beings. Perry's further to your left. I'm further to your right. Shantial and Tonaltial are this man and woman from the Galactic Alliance. They're master teachers, and they're standing right beside you on each side.
Ambassador Tolarian ยืนเป็นจุดตรงศูนย์กลางนะคะโดยมี being ต่างๆยืนล้อมรอบนะคะแพรรี่อยู่ทางซ้ายของพี่ไกลออกไปหน่อยนะคะสกอตอยู่ทางขวาไกลออกไปอีกนิดนึงไกลออกไปนะคะส่วนชอนชิลโทนทิลอยู่ข้างๆพี่นั่นเอง They're not here to remove implants. They already did that. Either that or Don Tam and Lam Tam did. There are two couples I've introduced to people on Earth that do this work, but there are many more. วันนี้เขาไม่ได้มาเอา secondary implant ออกให้พี่นะคะคู่สามีภรรยาที่สกอตแนะนำให้เรารู้จักก็คือชอนชิลซอนเนอร์ชิลดอนเทียมแรมเทียมและยังมีอีกหลายคนนะคะที่ยังไม่รับการแนะนำให้พวกเราได้รู้จัก They're keeping what we call the primary implant, which was an experience you had before you were born on Earth where you were killed and tortured. That is something you will look at later when you're ready with the help of Shantial and Tonatial or some other beings and master teachers at the right time. You will do this when you're ready. ก็ถึงเวลาที่พี่พร้อมนะคะจอห์นโทนทิลก็จะมาช่วยดูแลพี่ในการที่จะเอาตัว primary implant ออกให้นะคะ They're keeping it turned off so you can be fully aware on this journey. ในขณะนี้เขาปิดตัว primary implant ให้พี่เพื่อให้พี่ได้รับประโยชน์สูงสุดและเข้าใจเหตุการณ์ทุกอย่างในวันนี้ Trillian is showing you a body that's pure energy that looks human. It's 18 feet tall, slightly wavy, long blonde hair to his shoulders, big blue eyes. Looks to be about 36. 2 thumbs up with golden light around his hands. เราเรียกนะคะยืนอยู่สูง18ฟุตผมบลอนด์ยาวประป่านะคะดวงตากลมโตใส่ชุดกราวนะคะยกนิ้วโป้งขึ้นมา2นิ้วโดยมีแสงสีขาวทั้งหมดคลุมอยู่นะคะ Master Ramu near Earth around the circle is there, and Master Opelum further out in space. Etta and Din, who are not human, are hovering high above Ambassador Trillian. มาสเตอร์รามูนะคะก็ยืนอยู่ฝั่งโลกในวงล้อมของบีอิงของมาสเตอร์บีอิงต่างๆมาสเตอร์โอเปรัมอยู่ในฝั่งของอวกาศเอตตาเดนลอยอยู่เหนือศีรษะของทรเลียน If you look above Trillian's body form he's showing you, which is pure energy, is a huge, beautiful spherical being. มองขึ้นไปเหนือศีรษะของทรเลียนนะคะเห็นพลังงานดวงกลมโตสว่างไสวสวยงามนะคะนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของทรเลียนThis human appearing body form you have that you show people up there looks up and sees you, your own self looking at yourself, the Atma hovering above that form. ร่างกายทางพลังงานของพี่นะคะเงยหน้าขึ้นไปมองทางอาตมาตัวตนของแท้จริงของพี่ที่ลอยอยู่ในร่างกายทางพลังงาน If you look way up in space, because Trillian's pointing there, you'll see this being named Satnam standing up there. There's an open vortex, a dimensional doorway leading higher up above him. ทรเลียนชี้ขึ้นไปให้พี่ดูนะคะพี่จะเห็นซัดน้ำอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะแล้วก็จะมี vortex นะคะที่จะเป็นช่องเปิดขึ้นไปอย่างความจริงที่อยู่ด้านบนนั้น And Satnam looks like a bronze-skinned man, about 36, maybe 6 feet tall, golden eyes, bald, looks like he's from India. 2 gold bracelets on his upper arms, little white tunic dress from his waist to just above his bare ankles. Very strongly built. This is the form he chooses to show us. ร่างกายที่ซัดน้ำเลือกที่จะมาปรากฏให้พี่ได้เห็นนะคะก็คือเป็นร่างกายผิวบลอนด์นะคะดวงตาสีทองศีรษะลานนะคะแล้วก็หน้าอกเนี่ยเป็นกล้ามเป็นมัดเลยนะคะกำยำแล้วก็ใส่ชุดเหมือนกับเป็นกระโปรงรองเท้านะคะจากสะโพกลงมา Now look above Satnam, the form, and you'll see this even bigger Atma hovering above there with twice as many layers in it, just beautiful. มองเหนือศีรษะของซัดน้ำนะคะแถบสีแล้วก็หยดน้ำต่างๆก็คือมีขนาดใหญ่กับพวกเรา2 เท่านะคะแล้วมันสวยงามมาก This vortex that's above Satnam's head and above the Atma is like the shape of an hourglass. It's wide at the bottom, narrow in the middle, and it opens up on into another dimension. It's moving clockwise, and it looks like blue-green luminous water. vortex นะคะที่อยู่เหนือซัดน้ำและเหนืออัตมาของซัดน้ำขึ้นไปลักษณะเป็นเหมือนกับนาฬิกาทรายนะคะคือตรงด้านล่างเนี่ยปลายจะกว้างและตรงกลางๆแล้วมันจะแคบและด้านบนก็คือปลายเปิดกว้างอีกนะคะแล้วก็เป็นสีเขียวน้ำเงินหมุนเป็นตามเข็มนาฬิกา Coming down through this opening is this white golden light. It's a little bit brighter than the white and golden light of the hue in space we see around us. It's coming down through Satnam, down through Trillian, out his hands with his thumbs up, and passing through all of us.
แสงสีขาวทองนะคะส่องผ่านมายังตัว vortex ตรงนี้มีความสว่างกว่าแสงสีขาวทองที่อยู่ในทุกที่ในอวกาศในครั้งนี้นะคะส่งผ่านมายังซัดนามทอร์เรียนแล้วมาถึงพวกเราทุกคน That hue, first half of the word human, that omnipresent first sound, comes from a reality, a dimension, many dimensions above Satnam's realm, way above the void. เสียงฮิวนะคะก็คือเป็นเสียงแรกของการสร้างสรรค์ซึ่งถูกซ่อนไว้อยู่ในคำว่า human เป็นเสียงที่ส่งตรงมาจากดินแดนที่เหนือจากดินแดนซัดนามขึ้นไปอีก We, the Atma we and you are made of that white golden light, the same energy. We're identical to it. แอตมาของพวกเราทุกคนนะคะก็คือสร้างจากสร้างจากพลังงานเดียวกับพลังงานที่ส่งมาอย่างใน vortex นี้นะคะ And it is us as individuals that ride on this current, this sound that sounds like thunder, but gentle, this light that's a white golden light. We're going to ride it up through that open vortex with Satnam. และพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะเหมือนกับพวกเราเนี่ยก็คือเดินทางมันก็เดินทางขับขี่ไปกับพลังงานของพระผู้สร้างเนี่ยนะคะเราไปได้ทุกที่เลยไปกับซัดนาม Master Pelham from Oceania with his pale blue skin, and Ramu with his golden staff, and Etta and Din are all going up there with us, including Shantiel and Tony Tuyal. They're going with us too. มาสเตอร์โอเปรัมนะคะผิวสีน้ำเงินฟ้าจางๆเนี่ยนะคะแล้วก็มาสเตอร์รามูที่ถือไม้เท้านะคะแล้วก็เอท่าแอนเดนแล้วเราทุกคนก็คือจะเข้าไปใน vortex เพื่อจะขึ้นไปข้างบนนั้น You begin to hear the sound of a very high, beautiful flute from way up beyond that opening, and it's very attractive. We want to go find the source. วันนี้พี่จะเริ่มได้ยินเสียงเหมือนเสียงขลุ่ยที่เสียงไพเราะมากนะคะได้ยินมาจากตรง vortex ด้านบนนะคะเราจะขึ้นไปหาว่าต้นกำเนิดเสียงนั้นอยู่ที่ไหน And then Turelian starts moving upward, and like planets around a sun, in a circle, we're moving up with him. So is Satnam. แล้วทอร์เรียนนะคะก็พาพวกเราขึ้นไปนะคะพวกเราก็คือขึ้นไปเหมือนลักษณะเป็นกลมๆเหมือนกับดวงดาวที่หมุนรอบดวงอาทิตย์นะคะทุกคนและดวงซัดนามก็ขึ้นไปด้วย And we approach the bottom of this huge opening. ตอนนี้เราเข้า The whole group of us appear like a small coin compared to the size of a dinner plate. It's a big opening. ตอนนี้เราเข้าไปที่ตัว vortex ที่อยู่ด้านล่างนะคะที่ตัวข้างล่างที่มันเป็นเหมือนกับเป็นช่องเปิดอยู่เราทุกคนเข้าไปในลำแสงที่พวกเราเปรียบเหมือนเหรียญเล็กๆเหมือนจานอาหารจานข้าวใหญ่ Further up, Satnam is receding into the distance, and we are speeding after him. ๆแล้วเราเห็นซัดนามนะคะนำไปก่อนนะคะด้วยความเร็วแล้วพวกเราก็ตามซัดนามขึ้นไป As we move up into the narrower area of this vortex opening, you can see right through it, and you can see all these galaxies on different levels passing by below us. เราเข้าไปถึงช่วงตรงกลางของตัว vortex ที่มันเป็นช่วงแคบๆนะคะพี่จะเห็นกาแล็กซี่ต่างๆอยู่ล้อมรอบเต็มไปหมดเลย The next instant, we realize we are looking down through the top of this opening, through a narrow channel, and all the way down through the bottom, we can still see us circled around Turelian near planet Earth. We're in both places at the same moment. ตอนนี้เราขึ้นไปถึงตรงด้านบนตรงปลายด้านบนของตัว vortex แล้วนะคะพี่มองผ่านช่องที่เป็นช่วงตรงกลางของ vortex ลงมาทางด้านล่างยังเห็นว่าพวกเรายังลอยอยู่ที่บรรยากาศโลกเราอยู่ทั้งสองที่พร้อมกัน And then that vortex below us vanishes, and we realize we are hovering around in this huge, pale blue, infinite space that doesn't appear to be anything in it but this pale blue light everywhere. ตอนนี้นะคะ vortex ด้านล่างนั้นหายไปแล้วปรากฏว่าพี่มาอยู่ในดินแดนของความว่างที่เป็นออกสีฟ้าจากที่ฟ้าสว่างไสวยับกว้างใหญ่ไพศาล The sound here is like millions of men and women's voices with perfect vocal cords singing the hue, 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 hue on all these levels. It surrounds us, and we're moving forward, following upward Satnam as he disappears into the distance of this pale blue light. ในที่นี้นะคะพี่จะได้ยินเสียงเหมือนเสียงฮิวเหมือนเป็นผู้หญิงผู้ชายร้องประสานเสียงกันทุกโทนเลยนะคะอย่างไพเราะนะคะได้สักครู่หนึ่งพี่ก็จะเห็นว่าซัดนามเนี่ยเขาหายไปแล้วนะคะคือก็เดินทางแล้วก็ไปอย่างรวดเร็ว And then we begin to see way in the distance a little point of white light, and Satnam disappears into it, and then it expands,
And as we approach it, it appears to be this luminous white sandy beach that extends left and right as far as you can see. Perry, you shut off your mic. โอเคsorry ที่จุดที่ปลายหนึ่งนะคะพี่ก็จะเห็นเหมือนกับว่าเป็นจุดแสงสีขาวสว่างสักนำหายไปที่นั้นนะคะพอพี่ไปปรากฏที่นั่นปรากฏว่ามันเป็นดินแดนของความกว้างใหญ่เห็นเป็นทรายขาว And as you look at this beach extend in every direction, it's luminous about a foot above the sand. It tends to curve to the left, to the right, and to the right, and the other side. It tends to curve, so it looks like that beach is surrounding some massive, floating, circular landmass. ที่จะเห็นชายหาดนะคะซึ่งมันกว้างใหญ่ไพศาลสีขาวมากสุดลูกหูลูกตาทั้งซ้ายทั้งขวานะคะและอยู่ล้อมรอบดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาล When you look down and you realize your feet are bare feet. You look to be about 36 years old, young man, handsome. Your feet are wiggling in this sand, and it's moving up your legs, this energy. It's cooling and it's warm at the same time. ตอนนี้นะคะเหมือนพี่เอาเท้าของพี่จุ่มไปในทรายเหมือนขยับเท้าในทรายนะคะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าทั้งอบอุ่นแล้วก็เย็นในเวลาพร้อมกันและพลังงานก็คือวิ่งขึ้นมาจากร่างกายของพี่นะคะจากเท้าของพี่ขึ้นไปซึ่งพี่ยังดูหนุ่มแน่นมากเลยนะคะ It moves up your leg, which is the human looking form, but it's energy. You look up smiling. It goes into the white core, the center of the Atma you are, and brightens it. แสงพลังงานจากเสาทรายนี่ค่ะขึ้นไปยังร่างกายของพี่ซึ่งเป็นร่างกายทางพลังงานขึ้นไปอย่างที่ไวท์คอร์ที่แอตมาตัวตนของพี่ This is the real you, the spherically shaped energy you, what people on earth call soul without knowing what it is. This is who you are. นี่คือตัวตนที่แท้จริงของพี่นะคะซึ่งคนบนโลกเขาเรียกว่าโซลหรือจิตวิญญาณนี่แหละค่ะคือตัวตนที่แท้จริงของพี่ And you look up and see this beautiful jungle trees lining this beach as far as you can see. And they're made of transparent crystalline materials. They look like trees, but you can see through them. And there's energy moving up and down the trunks and the leaves. พี่เห็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นต้นไม้เป็นคริสตัลใสๆนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็มีพลังงานวิ่งขึ้นวิ่งลงผ่านลำต้นของพวกเขาอยู่เต็มในพื้นที่ในรอบๆหาดทรายนะคะ So we start levitating off the sand, and you can see Torellian behind us standing up to his knees in this pale blue light like it's an ocean hitting a beach, but it isn't, it's pure energy. And then he moves up with us. We're hovering above the trees, and then these special birds approach us. ตอนนี้นะคะพี่ลอยตัวขึ้นมาเหนือกับผืนทรายนั้นนะคะหันไปเห็นทอร์เรียนที่เขายืนอยู่ในน้ำนะคะแล้วน้ำก็คือเหมือนเป็นพลังงานสว่างขึ้นมาจากผิวน้ำแล้วทอร์เรียนก็ลอยตามพวกเราขึ้นมาแล้วเห็นนกบินออกจากต้นไม้บินมาหาพวกเรา These birds look like blue jays in a way. They're about a foot long. They have long V-shaped split tails, beautiful little beaks, big blue eyes, twin sets of bird wings, two, one above the other.Like a dragonfly, and they're hovering above the trees like a hummingbird, looking at us. เป็นนกนะคะนกคือเป็นเหมือนกับขนเนี่ยเป็นสีรุ้งเลยนะคะมีความยาวประมาณ1 ฟุตหางเนี่ยเป็นแฉกเหมือนตัว V นะคะแล้วก็ตอนนี้คือทุกอย่างสวยงามแล้วมีปีก2 ปีกเหมือนกับแมลงปอตอนนี้เขาลอยขึ้นมาอยู่เหนือต้นไม้นะคะมองพวกเราอยู่ They begin to sing. They have vocal cords, photographic memories.And they sing these beautiful sounds of the hue, beautiful melody like an orchestra of voices. แล้วนกก็เริ่มร้องส่งเสียงเป็นเสียงนกร้องนะคะแต่ว่าเป็นเสียงเหมือนเสียงฮิวเหมือนเป็นวงออร์เคสตราประสานเสียงกัน You can see a circle Atma hovering above each one, just like the one that's hovering above the body form you're showing us here. และนกแต่ละตัวนะคะเขาก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของเขาเหมือนที่เรามีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายเรา Then we move over the trees and come to stop above what looks like a clearing. And there's a 15-foot wide white stone fountain in a circular fountain coming out of a circular white
stone floor. แล้วเราก็ลอยเหนือต้นไม้ขึ้นไปนะคะเราจะเห็นพื้นที่เหมือนเป็นที่ที่มีกระถางประมาณ15ฟุตเนี่ยเป็นสีขาวนะคะเหมือนกับเป็นหินสีขาวอยู่บนฐานที่สีขาวนะคะก็หินสีขาว There's a statue of Sat Nam standing in this fountain with his two gold bracelets on his upper arms, his bare chest, his white dress, tunic down to his bare feet, has his hands open with his palms facing forward, down at his sides. A white shaft of golden light is coming through the fountain, through his hands, filling the bowl. It's dropping over the scalloped edges in a smooth, glistening, radiant sheet of golden white light. ที่น้ำพุนี้ก็คือจะมีรูปปั้นของสัตว์น้ำนะคะเหมือนกับหน้าตาเหมือนสัตว์น้ำก็คือศีรษะล้านผิวสีทองแล้วก็มีกำไลที่แขนทั้งสองข้างนะคะแล้วก็มีชุดกระโปรงยาวจากสะโพกลงมาถึงเท้าแล้วมือทั้งสองข้างแนบลำตัวมีแสงสีขาวส่องผ่านมายังมือไปทางน้ำตกนะคะแล้วน้ำเนี่ยก็คือไหลออกจากน้ำกระถางน้ำพุเนี่ยออกมานะคะ Sat Nam, who's standing beside the fountain of his own statue, is taking your hand and walking you over to this fountain. There are 12 golden cups on 12 golden hooks that surround the outer scalloped edges of this fountain. สัตว์น้ำจูงมือของพี่นะคะไปยังน้ำพุซึ่งรอบๆกระถางน้ำพุตรงนี้มันจะมีแก้วสีทองเนี่ยแขวนอยู่นะคะ And what he's doing is lifting one of the cups off the hook. He's dipping it in this what looks like water. It's white golden light. And he's asking you to open your mouth. This is your physical energy form. He's pouring it down your throat. It's going up through your form into the white core of your being and making it brighter. สักน้ำนะคะก็เอาแก้วหนึ่งมานะคะแล้วก็ตักน้ำในกระถางในน้ำพุนะคะแล้วบอกให้พี่อ้าปากนะคะแล้วก็สักน้ำก็เทน้ำเนี่ยเป็นน้ำที่เป็นพลังงานใส่มายังในร่างกายของพี่แล้วก็เป็นพลังงานนี้ก็พุ่งขึ้นไปที่แอตมาตัวตนของพี่ที่แกนกลางตัวตนของพี่ This is the sound and light of the hue as it exists above the void. There's no negative nature here. You can't bring any with you. So this will greatly benefit you. ที่นี่ก็คือเต็มไปด้วยเสียงของฮิลนะคะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะแล้วที่นี่ก็คือไม่มีพลังงานลบใดๆเลยทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่ก็คือเพื่อประโยชน์ของพี่เองทั้งหมดเลย The rest of us are here surrounding Torellian, who's standing up above the fountain. And all of us are going to move in a circle, including Satnam, and go up this shaft of light that's coming down into his statue. We're going to move right into it, and then we're shot upward very quickly. ทอร์เรียนก็คืออยู่ในลำแสงนะคะที่อยู่เหนือศีรษะของซัดน้ำนะคะเราทุกคนก็อยู่กับทอร์เรียนแล้วซัดน้ำก็คือตามเข้ามาด้วยนะคะแล้วพวกเราก็จะเดินทางขึ้นต่อไปอีก The next instant, you look around you and you realize that you're looking down on 6 snow-covered mountain peaks that are in a circle around a white island. It has a blue-green luminous lake surrounding that island. อีกช่วงขณะเดียวนะคะพี่ก็มาปรากฏตัวอยู่เหนือภูเขา6ลูกนะคะและในตรงกลางของเขา6ลูกเนี่ยเป็นเกาะสีขาวอยู่แล้วก็มีน้ำเป็นทะเลสาบสีเขียวน้ำเงินล้อมรอบเกาะอยู่ When you look out into the distance, hovering above these mountains, way out in the distance, you see a huge circular floating landmass that has a white luminous beach surrounding the entire circumference and a brilliant cobalt blue light surrounding all of this. ตอนนี้พี่ลอยอยู่ที่เหนือภูเขา6ลูกนะคะพี่มองไปให้สุดลูกหูลูกตานะคะพี่ก็จะเห็นเป็นชายหาดสีขาวเต็มไปทั่วเลยนะคะล้อมรอบเกาะขนาดใหญ่นี้แล้วก็เห็นแสงสีฟ้าอ่อนล้อมรอบบรรยากาศอยู่ที่นี่ And then to the west, you see on the lower plateau a tall blue glass-like administration tower. It's smooth as glass and transparent. Comes out of a 100-foot in diameter white stone floor. It goes up to a oval administration area 2/3 of the way up this tower and up to a minaret point. ที่มองไปทางด้านฝั่งตะวันตกที่จะเห็นเป็นอาคารกระจกออกเป็นสีน้ำเงินนะคะใสๆนะคะเป็นรูปคล้ายๆเป็นรูปวงรีและปลายยอดแหลมนะคะซึ่งที่นี่ก็เราเรียกว่าเป็นที่ administration ด้วยนะคะ His video froze. There he is. He's back. It's like he's getting very restless there. Getting some warmth on. He's cold.
we're going to the northern beach. If you look เรา down จะ on this floating landmass, north, south, east, and west, there's that white sandy beach surrounding it, and we're going down this white roadway. It goes to the end of the circular beach. เราจะไปกันที่ทางตอนเหนือของเกาะนี้นะคะถ้าเราแบ่งเป็นเหนือใต้ออกตกเนี่ยนะคะพี่เดินไปตามทางเดินที่ไปขึ้นไปยังสุดทางของเส้นทางไปทางตอนเหนือ We're circling Torellian. Satnam's ahead of him. Satnam lands on this beach and wiggles his toes in that sand. Torellian lands out in the water, what looks like water, of a beautiful wave crashing on this beach. He's standing up to his knees out in the ocean. เราไปกันที่เราจะลงไปที่ชายหาดทางตอนเหนือกันนะคะโดยซักน้ำก็ไปด้วยนะคะแล้วทอร์เลียนก็ค่อยยืนลงไปในน้ำนะคะที่เป็นออกสีเขียวน้ำเงินความสูงประมาณครึ่งเข่าประมาณเข่า And you look down, you realize you're wiggling your toes in that sand, and you reach down and pick up some of this luminous white sand. Looks like polished diamonds. And the energy of them goes in your palm and up your arm and up your smiling face. It goes out into the white core of the Atma you are, hovering above this form you're showing it. เท้าของพี่จมอยู่ในพื้นทรายนะคะพี่ก็ขยับเท้าในทรายแล้วพี่ใช้มือของพี่หยิบทรายขึ้นมาเป็นเหมือนลักษณะเป็นเพชรใสๆนะคะแล้วพลังงานนี้ก็วิ่งมาจากมือของพี่ขึ้นไปยังร่างกายทางพลังงานศีรษะพี่และพี่ก็ยิ้มนะคะแล้วพลังงานนี้ก็ส่งต่อไปยังคอยเนจีของพี่ที่แอดมา When you look out into the air around this entire floating landmass, you don't see stars or planets or moons or suns. It's just this energy that surrounds this one floating landmass. พี่มองไปบรรยากาศรอบๆในพื้นที่แห่งนี้นะคะไม่มีดวงดาวดวงจันทร์หรือว่าพระอาทิตย์ใดๆเลยนะคะเป็นเพียงความว่างความสว่างไสวเป็นแสงสีฟ้าเต็ม The white golden light of the hue is behind this blue light in supporting this landmass. This is the Hue Expansion Ray Academy. แสงสีขาวทองคือแสงพลังงานของคิวก็คืออยู่ล้อมรอบแสงสีบรรยากาศแสงสีฟ้าอ่อนๆไปทุกที่นะคะที่นี่ก็คือ Hue Expansion Ray Academy. The hue in this form in the Hue Expansion Ray Academy on that beach comes from a much higher reality, all the way from the ocean of sound and light, Prime Creator, the source. And it supports this place. There are no planets or moons or suns. They're not needed. Everything here, including you, creates its own light. Everything. พลังงานของฮิวที่อยู่ในที่นี้นะคะเป็นที่ในการสร้างดินแดนขึ้นมาทั้งหมดนี้ก็เป็นพลังงานฮิวที่ส่งตรงมาจากดินแดนของจากพระผู้สร้างนั่นเองนะคะซึ่งดินแดนที่นี่ที่เรายืนกันอยู่ไม่มีดวงจันทร์ดวงดาวพระอาทิตย์ใดๆเลยนะคะ When you find yourself high above the Hue Expansion Ray Academy looking down, and you can see the 6 snow-covered mountain peaks, the blue glass-like administration tower to the west, and there is a roadways that extend like spokes of a bicycle tire from the white marble floor that the Hue Expansion Ray Academy tower is coming out of, and they end on the beach surrounding the entire circumference of this floating landmass. ที่ลอยอยู่เหนือดินแดน Hill Expansion Ray Academy นะคะที่เห็นยอดภูเขา6ลูกเราเห็นเป็นอาคารกระจกนะคะรอบๆฐานอาคารกระจกก็คือเป็นฐานเหมือนเป็นหินแกรนิตหรือหินศิลาสีขาวนะคะแล้วรอบๆฐานเนี่ยก็คือเป็นทางเดินสีขาวที่ทำจากหินล้อมรอบเหมือนวงล้อจักรยาน I'm standing beside you. I look to be about 36, and the Atma I am hovering above it. And Ambassador Torellian and Satnam are to each side and standing behind you. We're moving down to that roadway that goes west from the Hue Glass Administration Tower. สกอตยืนอยู่ข้างๆพี่นะคะเป็นร่างกายทางพลังงานที่อายุประมาณ36ปีนะคะแล้วซักนามกับโทเลียนที่อยู่ด้านหลังพี่เดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยนะคะเราจะลงกันไปที่ทางฝั่งทิศตัวอาคารทางฝั่งตะวันตกนะคะ And then we're moving above this roadway, straight as an arrow, all the way to the beach and taking a right turn into a clearing just before we end up at the beach. เราก็คือไปทางตัวอาคารนะคะเราไปทางตะวันตกนะคะเราใช้ทางเดินกันไปนะคะแล้วก็เราเลี้ยวขวาเป็นทางเดินสุดท้ายก่อนที่จะถึงชายหาด And what you see is it looks like an Olympic-sized swimming pool with a blue luminous water in it.
and a redwood-like deck around it. And in the back is this long rectangular building with, how do I describe it? Go ahead. พอไปถึงแล้วนะพี่จะเห็นสระใหญ่ๆเหมือนขนาดไซส์ของโอลิมปิกนะคะรอบๆสระเนี่ยจะเป็นเหมือนต้นไม้ต้นใหญ่ๆพวก redwood tree นะคะแล้วด้านหลังอาจจะเป็นตัวอาคารเหมือนเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า It has what looks like convexly shaped oval windows all along the side, along the top, and you can see a huge soccer field stadium inside it with green grass, and there are beings floating around a huge ball of golden white light in the center of it. แล้วในตัวอาคารแล้วที่ตัวอาคารที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะพี่จะเห็นเป็นหน้าต่างอยู่เต็มทุกที่จนมาแบบอยู่ทุกที่จนถึงยอดของตัวอาคารเลยนะคะด้านบนของตัวอาคารแล้วในตัวอาคารเป็นเหมือนกับสนามฟุตบอลขนาดใหญ่แล้วก็มีคล้ายๆเป็นลูกบอลทรงกลมเป็นสีทองนะคะอยู่ตรงกลางสนามบอล At the end of this deck is our circular blue glass doors split in half, and they open into the side, and we go through it. Torellian moves through it, I do, Perry do, you do, Satnam does, and we find ourselves floating in a circle of beings around a sphere of golden light. ในตัวอาคารนี้นะคะก็คือมีประตูทางเข้านะคะแล้วเราทั้งหมดก็เดินผ่านประตูนี้เข้าไปยังลูกบอลทรงกลมสีทองนะคะ It's the size of a soccer stadium in here, and what these beings are doing is sending energy inside this sphere and together creating new ways of doing things for the benefit of all life. ที่นี่นะคะสนามที่เป็นเหมือนเป็นสนามฟุตบอลขนาดใหญ่เนี่ยนะคะสิ่งที่บิ๊กต่างๆก็ทำอยู่เนี่ยก็คือเป็นส่งพลังงานแสงสีขาวทองเข้าไปยังลูกกลมๆส่งพลังงานไปยังลูกกลมๆสีทองนี้นะคะเพื่อในการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ Charlie and I are just pointing to it, asking you to float up as a being, as the spherical being. The body form you have is dissolved inside the white core of your sphere. So you can move inside that big golden sphere of light and see yourself hovering inside it with many other Atmas. ทาราเลียนนะคะบอกให้พี่เนี่ยคือใช้ให้ร่างกายทางพลังงานของพี่ให้ไปรวมเดียวกับที่ core energy ที่แอตมาของพี่แล้วให้เข้าไปในลูกบอลกลมสีทองตรงนั้นนะคะซึ่งในนั้นมีแอตมาหลายแอตมาอยู่ And then you see an energy of white golden light come out of the core of your being and mix and connect with that of everyone else in a circle around a beautiful cobalt blue brilliant star floating in the center. แล้วพี่ก็จะเห็นว่าแสงสีขาวทองส่งตรงออกมาจากแอตมาจาก core energy ของพี่นะคะไปเชื่อมต่อกับแอตมาที่อยู่ตรงนั้นทุกที่เลยนะคะอยู่โดยที่เราห้อมล้อมอยู่มีจะวงกลมแสงสีน้ำเงินอยู่ตรงกลางวงกลมสีทองในอีกทีหนึ่ง There are several beings here called silent mentors. They are the mechanics of creation. They normally do not interact with beings like us or with master teachers. They're too busy running the universe. ในที่นี้ก็จะมี silent mentors อยู่นะคะอยู่จำนวนหนึ่งนะคะซึ่งปกติแล้ว silent mentors จะไม่เข้ามาเกี่ยวข้องกับ being ต่างๆที่มีชีวิตอยู่ทางโลกทางที่ lower world กันนะคะ There's a male and a female standing behind this sphere looking in at you. They have one has a blue kind of silken kind of gown on, the other one, the male has like a green one. But when you look at their faces, they have long hair to their shoulders, but all you see is a white light, no facial features. มี silent mentor อยู่หนึ่งคู่นะคะผู้หญิงกับผู้ชายผู้หญิงใส่ชุดออกเป็นสีน้ำเงินนะคะผู้ชายใส่ชุดสีเขียวซึ่งทั้งคู่นั่นก็คือผมยาวประบาแล้วเราไม่เห็นใบหน้าของเขานะคะแต่เห็นเป็นแสงสีขาวทองสว่างไสวแทน When you look in their faces, you see many levels of galaxies spinning behind the face, the way they think, the way they view the universe, quite different from us. ที่มองเข้าไปในหน้าของทั้งคู่นะคะของ silent mentor ทั้งคู่เนี่ยก็จะเห็นเป็นกาแล็กซี่ต่างๆนั่นคือเป็นสิ่งที่ silent mentor เขาเห็นเวลาที่เขามองสิ่งต่างๆนะคะ Now you're looking at this blue star floating in the middle of this thing we're all floating around, and then you see the sun and planet Earth with the polar ice caps.
except the moon now has action and atmosphere and rain clouds and little rivers and little dome cities on it, and it's turning on its axis as it orbits the earth. ที่มองเข้าไปตรงลูกบอลที่เป็นสีน้ำเงินตรงกลางของลูกบอลสีทองนี่นะคะพี่ก็จะเห็นโลกของเราเห็นดวงอาทิตย์เห็นดวงจันทร์แต่ดวงจันทร์ตอนนี้ที่เห็นนะก็คือว่าหมุนรอบตัวเองแล้วก็มีโดมอยู่ในนั้นด้วยนะคะ You are now part of helping to create fixing the broken moon that circles Earth today. There's no such thing as a moon that doesn't turn on its axis. Something happened that stopped that process. จากวันนี้ไปนะคะพี่ก็คือจะเป็นคนหนึ่งที่จะมาช่วยกันแก้ไขดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองนะคะเพราะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ดวงจันทร์ไม่มีการหมุนรอบตัวเองจะต้องได้รับการแก้ไข What you're seeing is what the silent mentors are going to do to the moon that circles Earth to make it live, to make it affect things on the Earth properly. สิ่งที่พี่กำลังเห็นตอนนี้นะคะก็คือเป็นสิ่งที่ Silent Mentors เนี่ยเขาจะเข้ามาซ่อมดวงจันทร์ของเราให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งก็คือให้สามารถหมุนรอบตัวเองได้อีกครั้ง The silent mentors live in a realm far above the ocean of sound and light, many dimensions above here. They are the ones who can change physical things like moons and planets and stop polar flips for Earth, which they've already done. ดินแดนของ Silent Mentors นะคะอยู่เหนือดินแดนของพระผู้สร้างขึ้นไปนะคะซึ่ง Silent Mentors นี่แหละค่ะมีหน้าที่ในการซ่อมดูแลจักรวาลดวงจันทร์อะไรต่างๆรวมถึงดวงจันทร์ของเราจะต้องเป็นแล้วก็หยุดแม่เหล็กสลับขั้วก็คือจาก Silent Mentors Here in the Hue Expansion Ray Academy, above Satnam's realm, far above the void, we can actually interact to some degree with these majestic beings. We can co-create new ways of doing things. So this is what you are now beginning to do. ดินแดนแห่งนี้นะคะที่ Hue Expansion Ray Academy ก็คืออยู่เหนือดินแดนซกนามอยู่เหนือดินแดนความว่างขึ้นมาเป็นพี่ที่ช่วยในการเปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะซึ่งพี่เองก็คือจะมาร่วมสร้างอยู่ที่นี่ด้วย The Hue Expansion Ray Academy, you can go with Satnam, and when you leave this life, you can go directly here if you wish to, and everything will change in wondrous new ways. ที่ Hue Expansion Ray Academy นะคะพี่สามารถมากับซัดนามได้และถ้าเมื่อไหร่ที่พี่ทิ้งร่างกายของพี่นะคะพี่สามารถมายังดินแดนของซัดนามเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าพี่ปรารถนาจะมา This means you can benefit people on Earth, you can benefit people here too. หมายความว่าประสบการณ์ของพี่นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนบนโลกและคนที่อยู่ที่นี่ด้วยที่เราอยู่ที่ Hue Expansion Ray Academy The secret of enlightenment, what we call self and God realization, is this. ความลับของการตื่นรู้นะคะก็คือการเราเรียกว่า self realization และ God realization Self realization is knowing what you are and what it's shaped like, which is shown right on the front cover of the Emerald Doorway book back on Earth. And it's knowing what that is. self realization นะคะก็คือรู้ว่าเราเนี่ยไม่ใช่ร่างกายที่แท้จริงของเรานะคะแล้วก็ลักษณะของเรานะคะก็คือเป็นพลังงานที่อยู่บนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway God realization is knowing what you exist for, why you exist, and that is to be a co-creator with the source behind all life, which is many dimensions above here. God realization นะคะก็คือรู้จุดประสงค์ของการดำรงอยู่รู้จุดประสงค์ของการร่วมกันสร้างสรรค์นะคะซึ่งเป็นดินแดนที่อยู่เหนือดินแดนของความว่างขึ้นมา Once we go into that, which we're doing partially right now, it cannot be reversed. Our purpose is to return to the source from whence we came and begin to become a co-creator with that source. เดี๋ยวเราก็จะไปกันสักครู่หนึ่งนะคะซึ่งเมื่อเราได้รู้แล้วนะคะการสร้างสรรค์ต่างๆเมื่อเรากลับไปสู่ต้นกำเนิดแล้วก็คือการสร้างสรรค์จะเกิดขึ้น The next thing you see is us hovering around Turelian outside of planet Earth with its polar ice caps. ถัดมานะคะสิ่งที่พี่เห็นก็คือว่าพี่กำลังลอยอยู่ในบรรยากาศของโลกของเรานะคะ And then you're hovering near the hospital ceiling looking down on your body, and Chantil and Tontil are still there. แล้วอีกตอนนี้พี่ก็มารู้ตัวว่าพี่ลอยอยู่เหนือเพดานห้องพยาบาลโรงพยาบาลนะคะแล้วชอนจิวก็โทนทีก็ยังอยู่กับพี่ And you can see the spherical Atma, they really are hovering above the body form they're showing you. You're the same thing, hovering above a body form that looks to be about 36 that you're showing them.
แล้วพี่ก็เห็นว่าเขามีแอตมาลอยอยู่เหนือทางร่างกายทางพลังงานที่อายุประมาณ3-6 ปีของพวกเขาพี่เองก็แสดงร่างกายทางพลังงานให้พวกเขาเห็นเหมือนกัน The white golden light of the Hue Expansion Ray Academy atmosphere is now flowing down through you, through the electromagnetic field that surrounds the Atma you are near the ceiling, and around the same thing that surrounds your physical body. Then it's moving through it for your benefit and moving onward for the benefit of others. พลังการแสงขาวสีทองของฮิวนะคะก็คือส่งมาอย่างแอตมาของพี่ที่ลอยอยู่เหนือเพดานห้องแล้วก็ส่งมาที่สนามพลังงานรอบๆตัวพี่นะคะแล้วก็ส่งออกไปข้างนอกเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคน Then it continues out in space through different devices on Earth and goes out into the universe and eventually ends up going right up the white golden shaft of light that is the axis, the center of the Milky Way galaxy. แล้วพลังงานนี้ก็ส่งต่อออกไปยังโลกของเรานะคะแล้วส่งออกไปในอวกาศแล้วก็ส่งไปที่แกนกลางกาแล็กซีของเรา This hue, this first sound behind creation that you're aware of now, it cannot be interfered with, it cannot be manipulated, it cannot be controlled, and it cannot be reversed in what it's doing. เสียงฮิวนะคะซึ่งอยู่ในเสียงแรกของคำว่าฮิวแมนเนี่ยนะคะพลังงานของฮิวตัวนี้นะคะไม่มีใครเข้าไปทำอะไรจัดการควบคุมหรืออะไรได้เลยและประสบการณ์ของพี่เมื่อเกิดแล้วไม่สามารถจะถอยหลังกลับได้นะคะเดินหน้ากลับอย่างเดียวเดินหน้ากลับบ้านอย่างเดียว The entire galactic alliance, interdimensional alliance of free worlds and all their personnel, many of them master teachers as well as highly skilled technicians and scientists, they're working because of their being inspired by this hue energy and how it's changing. พันธมิตรกาแล็กติกเพื่อปลดปล่อยโลกแห่งการเป็นอิสระนะคะเจ้าหน้าที่ยานเทคนิเชียนหรือมาสเตอร์บีอิงต่างๆพวกเขาทุกคนทำงานร่วมทำงานด้วยกันช่วยกันก็คือด้วยจากสนามพลังงานของฮิวนี่แหละค่ะ Earth would have already had all life gone from it if the poles had flipped again. They do every 100,000 years. The silent mentors you met have stopped that permanently for Earth. จริงๆแล้วเนี่ยนะคะโลกของเราเนี่ยก็คือจะมีการสลับขั้วแม่เหล็กไปแล้วเพราะว่าจะมีการสลับขั้วทุก100,000 ปีนะคะแต่ได้รับการหยุดจาก Silent Mentors ที่พี่ได้ไปเจอมาในวันนี้ The few tyrant beings that were in bases and classified things on Earth have been removed from Earth almost 25 years ago. They were taken far beyond the solar system. ส่วนพวกไทรันหรือบีอิงต่างๆที่เขาอยู่ในใต้โลกของเราใต้ดินของเราเนี่ยนะคะพวกเขาถูกเอาออกจากโลกของเราออกไปจากระบบสุริยะจักรวาลของเราเมื่อ25 ปีแล้ว The misuse of science, extraterrestrial tyrant science, is what put people on Earth with no memory. เพราะด้วยวิทยาศาสตร์ของไทรันนะคะซึ่งใช้ผิดทางนั่นแหละค่ะที่ทำให้คนบนโลกเนี่ยไม่มีความทรงจำเหลืออยู่ What is flowing down through us now and through the Earth and out into the galaxy is designed to end this. วันนี้นะคะก็คือพลังงานของฮิวนะคะก็ส่งผ่านมายังพวกเราทุกคนบนโลกเพื่อจบการสร้างสรรค์ของจบแบบไทยแลนด์นะคะให้จบไป It's designed to end fear. It's an artificially created emotion. It's subconsciously implanted, and it needs to be removed from the people of Earth. แล้วจะต้องมีการหยุดความกลัวของคนบนโลกทั้งหมดนะคะแล้วก็ต้องมีการเอาอินพลานออกจากคนบนโลก If we were really alone in the universe, because classified people have kept people ignorant of life beyond Earth, all life on Earth would already be gone. ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รับการช่วยเหลือจากพันธมิตรการแลกติกต่างๆนะคะป่านนี้โลกเราทั้งโลกไม่มีใครเหลืออยู่แล้ว The Galactic Alliance doesn't want to run governments on Earth or take anybody over. That should be obvious to anyone by now. They are interested in seeing us grow up and be capable of joining a larger organization of world systems. พันธมิตรกาแล็กติกไม่ได้มีความสนใจที่จะมาควบคุมหรือปกครองโลกของเรานะคะพวกเขาเพียงแต่สนใจให้คนบนโลกสามารถที่จะวางความกลัวและเข้าไปร่วมกับพวกเขาได้ This is something you can continue to co-creatively contribute to here or all the way up in the Hue Expansion Ray Academy. And now it's your choice. อันนี้เป็นทางเลือกของพี่นะคะว่าพอพี่รู้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยพี่สามารถจะร่วมสร้างสรรค์เปลี่ยนแปลงกับโลกใบนี้แล้วขึ้นกลับไปถึงต้นกำเนิดได้เลย Every night before you go to sleep, however you can do it, even a few hours, send out the hue silently if you're in a hospital, just to yourself, and call on the beings you met on this journey. They will help you.
ทุกคืนก่อนนอนนะคะหรือถ้าเกิดพี่ยังอยู่ที่โรงพยาบาลก่อนนอนก็คือให้พี่เรียกชื่อ being ที่พี่ได้รู้จักในวันนี้นะคะพอพี่หลับไปแล้วพวกเขาจะเข้ามาช่วยพี่ When you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ Are you sleeping? I hope that would be great because it's going to be great for him. Mention it's going to be great for him. พี่คะประสบการณ์การออกเจอในครั้งนี้มันดีมากๆเลยสำหรับพี่นะคะ ถ้าพี่หลับไปก็ดีกับพี่เหมือนกันนะคะ And I will bring this journey to a recording to a close.